Hello everyone, hi lamsogo ani YouTube channel bhai tongbai na rok khai kam na tongbai na ingkai tini ni vlog ingkai tini chin nogor narwai phainai kabangma bolte chin dolong no phainai kudungma angkha malaya joton janja family khai thangbai ka chrai rongbai ka chin dolong ni tong kam bagai malai meya kam ke so wanchoka get together khaile no ni nai ringka chin nogo bajan din buya muiko thungbo je nogo tongmani bario tongmani no songshina hini wanchoka ge chicken rok sini kisa thangai na harano hini kha chongkhata ingkai tini phunungnai chini 12-15 ta muiko thung tong norok no ingke nokni samung chengna sakang ang phungo daily no iko tea nungota white tea hinobono obo nungkha ge gastric rok hamu phungo jabrao yakung khali himding ke help belai kaham tongo angkai ang white tea nung tutui nok naisik gai wansoi dong kobangma samung dong hono decoration khaijane kobangma tongko wansoi gai narang no home tour bo phunungna nango angke ba wati phai sobai rok muiko thukrok kisa bolong si khaitong so yaphang gabo je manmani kisa sap khai rikha ingke tin narai rong no samsota mosting by maisari ro sene ekdom marke omani bakrajuk samsota kai ne ekdom eri nai thoto ke tani rokha ingke tin obo bai no borong no ekdom tight ke jari ro sene ekdom organic khaita nok para bandra para tong hangkai muiko thungni obabungya eko muiko thung bazar kore phano muiko thung tamnai dalo sampra jaino din parong mano ingke tini ang chin narai rong no dalo rok kisa mo actually sana thangai bithi ingke borong no abono no tini jarnai samsota bo bithi omrong bithi ko pono no ba dalo rok ingke borong no tini borong tight ke jari ro sini nogana no ani bakra jogi ko orai bo phangbo kaijang ka oro black likli asai jak abno khagina ka angke tomato bo kaijak tongo angke tomato bo kobonga munjang ke abno bo khagina ka are tei bazar sthan nanglia ke phantok bo thaijak kobangma phantok bo khaka bazar si nogo se koplong mui ko thong tai tam bazar khaisine abno tini nawrai moni ro sine haita pati bo phaina nai tongo nokha somsai phaika ani bakraso asuke butti ganang chisiri no se ikonok kinaro kisa tui kalaima jagao kai khata angke ko jaipro jana musangor chisiri bulai kali kholai chesima ga ke homono mix khairu sinai talo kobangma bulai mix khaisinai ta tiningke ingke aboni aglo ang wanso kai ko abono borisina hinai tamsi kamun bono are usundai norokino home tour tamno phunung nai ang je vlog o kisamisat phunuk tongmana abono nogo manai tongo taimung saya tai chikon mikon haino decorate khaijangnai manai rok tong abo thepa jagya ko ingke abo rok thepa bai ingke hoito video khai phunugano je manmani ingke amokhe ang horo beetroot bai sosa mix khainai obo haike chomoi tonmani amokhe detox water hino omonung khangkai health ni bagai belai kaham skin ni bagai belai kaham bohok ni bagai belai kaham norok bonungai mano omo haike ingke horo awan shermani ani habi no talangai rishikha bo thokjago awan belai khai hinai ke bo sini YouTube bo check khai tang ga bono kisa khushi khairi kata awan charoi ke thoka 아주 덕수가 kairo pinda 그것도 narai ro sari ko je phaina ingke phungo jong janan bagai ko chutney thaichiko tomato khangman chutney khai kata ingke dal khai kana simple ke chasina ingke ani habiano chobai tong phayo mane ro hoi nai ko bo every time no mai kana help khayo amai kan help khaina nanga jotto jani location no ingke ko thai pungan thia awandro khaina ready khai ka ingke tai dalok sai kha samsota no ke mosteng khaisine ta
라시작도 가서 봐. Cái chim đâu lộc sọc phải khá borok tabuk jak murabai chicken song nai ketai pork mosteng khai nai tai bad baki mui rok to mun bai kha khai borok ke jotano family khai star rok man bai jak chrai rong bai jang ke chono dakti chrai khai de no ke chang ki sa time na nai kho gel ma ke bong ni chrai rong belai cute nai bai ga de manto waisa mo ke get together khaina nango tamni ke selarok si samung ongoi phano nokni nokhor jakte yong ke buri rok ke basa bai mang nogo job jagai tongai bokrok rok ekdom nos tong thang ke bosai bai no kok bang lainan klai jang ke kisa mind fresh khaina bagai selarok buri rok na kisa phadar talangai dol lok bai malai dana nango mo ke get together ni bisingti phano dol rok malai lai khani kok rok kisa misa sagang ke kharo bai kisa halka ang ya deba ke jotono mo hai try khai kang ke balai chawa no hini kha khai Hello, Papa. Tao dân à? Hey, Rắp lương à? 시간 거덜이야. Chrai rong nong ki sekang no chari ro bai khamai ke tabu ke okra rok chung salai na ni time ga tai ga chung pal ke asuri mai salai ke belai kha tong thoka omai ke pal bak sa tai sa omai ke bu pro malai na next month to hai no hai malai na ni to kok ro lai kha Hello guys, hello guys bye bye papri good night bye bye cầm cái thằng này đi nào bà hình khai cho tao nó cả ham tông đi hai nụ hai mà lại phi này next vlog cho tao nó hai nụ hai ham chắc mắc cúp long yapharo bye bye tata mà lại phi này